Reit, dyma stori Gethin a'r Monsters. Dydy Gethin ddim yn hoffi monsters, ond mae monsters yn hoffi Gethin. Mae nhw'n ei ddilyn e i fyny'r grisiau a'r holl ffordd i lawr eto. Mae nhw'n eistedd gyda fe wrth y bwrdd ac yn bwytau ginio, ac mae'r pys yn mynd yn sownd yn neud danedd. Mae nhw'n chwarae gemau dwl ac yn torri eu deganau, ac mae nhw'n tynnu lluniau ar y wal gyda'i hoff greonau. Mae nhw'n gwthio hunain mewn i'r guddfan. A does dim lle i Gethin. Mae nhw'n glyfoerio ac yn torri gwynt dros bob man. Ond yna mae Gethin yn cael llond bol. Mae'n gweiddi ac yn sgrechian ac yn neidio i fyny ac i lawr, hyd nes bod y monsters yn gadael y tŷ yn dawel. Yna mae Gethin yn mynd i fyny'r grisiau ar ei ben ei hun ac yn bwytau ginio ar ei ben ei hun. Mae'n eistedd yn ei guddfan ar ei ben ei hun. Ond mae'r grisiau'n ddiflas, a dydy e ddim yn hoffi pys, ac mae ei guddfan yn llawer rhy fawr iddo fe ei hun. Dydy'r monsters ddim cynrwg â hynny wedi'r cyfan. Mae Gethin yn dechrau teimlo'n euog yn fod mor flin ac ymweiddi a sgrechian. Mae eisiau'r monsters ddod yn ôl i'r tŷ. Mae Gethin yn ysgrifennu neges ar ddarn o bapur gyda'i hoff greonau. Yna mae e'n cymryd y neges o dan a darn o dap ac yn ei rhoi ar y glwyd. A be mae fe'n dweud? Sori. Yna mae'n mynd yn ôl i'r tŷ ac i fyny'r grisiau i'w ystafell wely. Surprise! Pwy sy yna? Ond y monsters. Mae'r monsters yn hoffi Gethin, ond mae Gethin yn hoff iawn o'r monsters. A dyna ddiwedd y stori Gethin a'r monsters.